2008 model Audi A6 aracın beyin arızasını görmektesiniz. Daha önce tamir görmüş ancak yollar doğru bağlanmamış, ayrıca bağlanan tel uygun yapıda olmadığı için erimişti. Bu durum hem devreyi çalışmaz hale getirmiş hem de aracın zaman zaman çalışmamasına sebep olmuş. İlk olarak hatalı bağlantılar sökülerek sistem yeniden gözden geçirildi. Yanan hattın tamiratını yapıp beyindeki tüm komponent ve dirençleri tek tek tarayıp kontrol ettik ve sonunda aracımız sorunsuz şekilde çalıştı.